Miembronan di prensa, bon dia. Bon bini na Bureau Telecomunicatie en Post pa e splikashon di kalkulashon di preisnan di kombustibel, awa i koriente pa luna di òktober. Den e konferensia di prensa aki lo mi duna mas splikashon over di e preisnan pa e luna di òktober i mi mi ta bai duna mas detayes tambe over di e método kon ta kalkulá e tarifanan di kombustibel, awa i koriente. Pero ta laga mi kuminsá ku e promé punto ku mi ta kere referí, mi ke kos di a sa. Tur hende ta puntra dikon 6 di òktober preisnan di kombustibel mester kambia. Asta riba retnan sosial tambe nos a lesa esei. Tin hopi pregunta over dje esei. E ta simpel. Tin un método di kalkulashon di tarifa aprobá dor di gobièrnu. Anto esei gobièrnu ta fòl, Buro Telekomunikasi ta fòl tur luna ora nos ta kalkulá preis. E método ta bisa tur 17 di luna Curoil ta entregá na Buro nan petishon pa kambio di tarifa. Huntu ku nan petishon nan ta manda tambe tur faktura di kompra di e produktonan regular. Ora nos haña esei, nos di Buro Telekomunikasi en Post ta bai hasi nos kalkulashon a base di tur e fakturanan, ta nos hasi nos kòntròl, anto nos konseho pa minister, konseho di minister mester ta kla pa nan por tuma desishon e último djarason di luna. Ora e último djarason di luna Konseho di Minister tuma nan desishon riba e konseho di buro, segun lei e ta e ordenansa di preis, prijzenverordening, mester publiká tambe e desishon ku a wòrdu tumá. Pues e ora e último djarason di luna ta tuma 3 dia, anto e ora e siguiente djamars preisnan di kombustibel ta kambia. Dus den e luna aki e último, dus e promé djamars e ora a bira 6 di òktober. Den e slidenan ku nos sigui tambe nos lo mira ku no ta promé bia ku preis a kambia un tiki mas largu.